Viste que aquí te estoy esperando como buena cosa. Desde que tú venías por allá te estaba viendo. ¿Quién? ¿Qué tú haces con mi perro? ¿Tú qué perro? Con el mío. Ahora, ¿cómo tanta pinga anda? Dame acá, dame acá. No, yo sí ya hoy sí no estoy jugando. Esta es la perra mía y yo con eso no quiero dar cuenta. Dale para la pinga. Dame la perra. Se va a formar un problema ahora mismo aquí. ¡Que se forme! Voy a reclamar la custodia de la perra. ¿Por qué? ¿Por qué? Dale, ¿Cómo? reclámala. No, no te entendí. ¡Que la reclame!